Армысыздар, ханымдар мен мырзалар. Менің атым Дәуір, тегім Шәкіржан. Менің бірнеше қазақша түсірген бейнетаспаларым бар. Соған осы ішімізден шыққан, қазақтан шыққан, абалаған, жат ілімдердің құлы болған, сондай ұлттық мүддеден безген, өзіміздің ата-бабаларымыздың қалған салт дәстүрлерін сатқан сондай неше түрлі жаңағы пенделер бар. Солар маған лақап ат жамылып, неше түрлі қарсылық, боқты сөз араласқан комментарий жазады. Сонда не үшін мен түсіремін? Оның үстіне көрушілердің саны аз. Сондықтан қазақша түсірген бейнетаспаларым қазаққа керек емес. Сондай тұжырымға келдім. Сондықтан маған ақыл айтпай, жайыңызға жүріңіздер. Сау болып, жүре беріңіздер.